Oke, papi mau makan dulu. Papinya awas. Aduh, nggak bangun-bangun lagi, lapar. Oke, oke. Papinya mau makan dulu. Kamu kenapa nggak bangun-bangun? Hei, aduh gimana ini? Wah, malah tambah. Ini belek tuh. Belek. Lihat sini belek. Mau dicakar ya? Siapa yang nyakar? Hmm? Hoki. Kenapa kamu nggak mau bangun? Main sono di luar, mau cupu. Kayak keong. Oh, kamu malah buka selangkangan pengen uwel. Apa ini maksudnya nih? Oke. Wah,